Ukāsa khamāmi bhante. Ukāsa khamāmi bhante. Ukāsa khamāmi bhante. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ sucittaṃ vijeyya sambodhimāgañchi anantamuttaṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ, buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā namāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo pahīno doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhuttamaṃ, saṅghe yo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Iccevamattantanamasaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Āmantayāmi vo bhikkhave paṭivedayāmi vo bhikkhave khayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Ukāsa vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Vandāmi. bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. กระเดาค่ะ กระเดายืม ยืมอะไร อะไรตรงนี้ดี นี่ยืม กรอกไว้ไว้บ่อย โครงงานในการมีอะไรบ้าง ไม่มีบอก มันก็ลงมือปฏิบัติหน้าที่แบบปฏิโมกข์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ukāsa, ukāsa, ukāsa. Ukāsa, ukāsa, ukāsa. ณ โอกาสบัดนี้ ณ โอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอสมาทานเอา จะขอสมาทานเอา ซึ่งพระกรรมฐาน ขอคณิกสมาธิ ขอคณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ และวิปัสสนาญาณ จงมาบังเกิดขึ้นมี จงมาบังเกิดขึ้นมี ในขันธสันดาน ในขันธสันดาน ข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนหรือเจ็ดหน สามหนหรือเจ็ดหน 100 หนหรือ 1,000 หน 100 หนหรือ 1,000 หน ด้วยความไม่ประมาท ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้ ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทอญ เป็นต้นไปเทอญ สาธุ Āhārānañca bhūtikānañca bhūsalānañca bhikkhūnaṃ moto cāpi tathā purimesu catūsu kiccesu pīṭānesu yā lokassa acchitāya paṭipakkhittaṃ natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ. Yathā iminā pabbena eko uposatho sampatto dve uposathā atikkantā pañca uposathā āvasitthā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanārabbhamasmiṃ uposatthe uposathāya sannipatitā ca pucchite sace so divaso catuddasi paṇṇasītampi yatoro yathā ca uposatho paṇṇaso yātikā ca bhikkhukammapattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekapassā taṃ pārājikaṃ nāpanatthaketvā vā anukkhaṇitvā gottapassaṃ aviddahitaṃ sīmanti tiñcaṃ vikālabhojanādivasena vatthukappaccayo ce na vijjanti tesañca hatthapāse hatthapāsato bhikkhugaṇanāvasena chetabbo koci vasī puggalo yena ca evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi sakkārehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuññatarūpaṃ uposatha pattakallattaṃ ditvā dāne kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsam